Welcome to today Fresh Manna. Stinky thinker. Romans 12:2. Make una no be like people for the world, but make una allow God change una mind. Then una go know how to serve God and do things wey dey make him belle sweet am. Plenty of us dey lock ourselves for situation wey our own imagination create because of the kind mindset wey we carry. Na so stinky thinker dey operate. As we think, na so we dey act. As we act, na so we dey talk. But many of the things wey we dey talk no follow wetin Bible talk. God word for Joshua 1:7-9 don tell us make we dey meditate on the word of God day and night. As we dey meditate, e go begin dey do wetin e talk say e go do, renew our mind. Philippians 2:5 say make the mind wey dey inside Christ Jesus also dey inside us. If we follow these three levels dem, meditate the word, let Christ mind dey rule us, and focus on the things above, our mindset no go dey ground level again, e go dey kingdom level. Colossians 3:2 tell us make we set our mind for heavenly and spiritual matters. Make we believe every part of the Bible, no be some part. No dey disqualify wetin God don talk because say e no sweet you. That one na stinky thinking. God dey carry us go through processes to build character, sense, and spiritual muscles. Inside the process, e dey give us wisdom. James 1:5 talk say if person no get wisdom, make he ask the Father wey dey give wisdom, he go give am plenty. Na wisdom we need to take collect those things wey we never show for our hand physically. But many believers don turn to prayer beggars. Dem dey beg up and down for prayer. That one na stinky thinking. Wetin we suppose to dey do na to make declarations. Job 22:28 talk am say you go declare a thing and God go establish am. That means say na only God na fit establish am, but you must first speak am out. Once you don declare am, heaven go back you up and bring am to pass. We dey also talk about seed. Seed na the beginning of any harvest. If no seed enter ground, no harvest go come out. Many people wan enjoy harvest, but they never plant seed. So you get to ask yourself wetin you dey talk, wetin you dey think, and wetin you dey project, because all of these things dem so dey matter well well. When you dey sick, talk the word of healing wey God alone already don talk for Bible. Declare am on top of yourself, as Isaiah 53 verse 5 don already talk say the stripes wey dey Jesus back na im heal us. No be say e go heal you, e don already heal you. Make you dey use that word take change your healing. When you need something, ask God for direction. Isaiah 30:21 talk say you go hear voice wey dey tell you where to go, up and down for the road to follow. But as you hear am, quick obey. No let fear or plenty reasoning stop you. Sometimes your mind go dey argue how e go take work. What if nobody listen? My brother, my sister, who cares? Just do wetin God talk and thank am for am. Look Jesus example. Every time, he dey thank God for provision. No be because say he no fit do am or he no fit do miracle sef, but he dey wan show us as example. Remember the story of the five loaves and two fishes. Normally, e no fit reach even five people chop. But Jesus thank God and he feed thousands finish with leftover. Why? Gratitude open multiplication. Stinky thinking for that kind of moment go just look the problem and stop there. 2 Corinthians 9:10 talk say God na im dey give seed to the sower and bread to the one wey dey eat. So thank God for your seed first, then wait for harvest. Then when the harvest come, you go thank am again. Then he go multiply am again. God na multiplier. He no dey return your seed the same way wey you give am to am. He dey always dey give you more. But stinky thinker go make you think hold tight to wetin you get because of fear say you go lose am. But Proverbs 11:24 talk say na so person go lose everything truly if you no release am. Overflow na God own principle. Psalm 23 verse 5 talk am say he don anoint your head with oil, your cup go run over. That means say you don dey anointed to prosper, to dey healthy, and to conquer. Stinky thinking no fit dey your DNA at all, at all o. We no suppose dey beg God for anything. God no dey use devil tools, and he no go fit punish you with wetin Jesus don already pay for. Time don reach make we stop that stinky thinking. Redeem your mind, renew your mindset, meditate on the word, and speak the word. Stop that stinking idea say God no dey hear you or he no go answer you. Make you come think on this reflection question. For which area of your life na stinking thinking don affect how you fit take decide or talk? When God give you instruction, you dey obey quick or you dey allow fear and reasoning block your way? Why? You dey spend more time begging God for things or you dey declare him promise for your life as Job 22:28 talk? Wetin need to change? Which practical step now you go take this week to renew your mind and stop stinky thinking, as Colossians 3:2 talk? Whatever it is, make your prayer come be, "Thank you, Lord, for your word wey dey renew my mind and dey transform my life. I reject every stinky thinking wey dey limit me and no follow your truth. Teach me make I dey boldly dey declare your promises and trust your wisdom for every situation. In Jesus' name, amen." We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, or sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us na Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or for blogger.com na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.